Namonyo Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Salah satunyo Ustadz Ristawardi, itulah tinggi paruik dari dado. Baa itu, kama mangajinyo, bawa se makan urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahulu simawang pakai lareh, kini pakai wali nagari. Tataplah kito konsekuen baramal saleh, buliah kito disayangi Allah tiok ari. Tu sabanta ko sajo den karang pantun. Sabab sajak ambo ketek, ambo lah mambaco hebatnyo simawang ko, kan Kecamatan Rambatan ko yo. Tu ado larehnyo dulu. Angku Lareh Simawang. Iya kan? Nah, tahu ambo tu. Di Agam nan ado lareh tu canduang. Jadi nan pakai lareh tu, itu urang-urangnyo, urang-urang terhormat. Iya kan? Baru tu, bisa urang Simawang ko mambuek rumah di ateh danau. Ko kan di ateh danau ko. Iyo, alhamdulillah. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Iyo, caliaklah nanti. Bara nan ka sehat awak, mati. Nah. Jadi, harus kita pahami, ambo kan urang Baso, Agam, marantau ka Padang. Padang tampek maningga. Iya kan? Jadi, nan tampek tingga nanti di akhirat. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tiadalah kehidupan dunia itu hanya permainan dan senda gurau. Satiok urang main, satiok urang bagurau, ado ndak batehnyo? Ado. Iya kan? Mako dunia permainan, jadilah kita pemain yang saleh. Jan pemain yang caliah. Iya kan? Agar apa? Agar di akhir hayat kita yang disebut kehidupan terakhir di dunia, lidah kita bisa membaca la ilaha illallah. "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa yang akhir hidupnya, bacaan terakhirnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga dia. Ibu-ibu jamaah majelis taklim, lai ingin masuk surga? Bara urang? Kasasimawangannya. Ha, ya kan? Di sini ada wanita hebat, beliau itu Profesor Hakim di lakang tu kan? Beliau pernah pertamo kali dulu mambawa-bawa mangaji kamari di sekolah. Mungkin jalan ka naiak dari danau tadi. Ha, ya, ha, sinan. Lai iduik jo beliau? Lai, nanti mati jo. Bu, ambo kini lah diagiah iduik dek Allah, tahun kini ko lah 73 tahun. Kalau dilarian ka tahun Hijriah, itulah 75. Kan ndak baa mati tu lai. Jadi kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, matinyo, jan ditangih jo padiah se lah. Urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Kito baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Yang kita hormati Bapak Pengurus Surau Bendang, ya. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua Bamus, Bapak Ketua KAN, seluruh beliau-beliau nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang. Nan hormat bana kami, kalau beliau tu habih, mangko agamo banyak lo urang ndak baraja lai. Ha, sia beliau? Beliau adolah alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, makanan dan minuman anak di nagari. Itulah alim ulama. Ha, mudah-mudahan alim ulama ko basambuang taruih. Ba manyambuangnyo, Pak Ustaz, ibu-ibu muda, anak ambo. Ibu-ibu anggota majelis taklim ko nan baumua 50 tahun ka bawah, tu anak ambo. Iya kan? Karano umua ambo lah 73. Iya kan? Nah, anak ambo sadonyo. Ah, mako sabahagian anak kito nan laki-laki sakolah lah di pesantren. Iya kan? Itu nan bisa jadi ulama. Sanawiyah kan sekolah agamo jo MAN tu. Ah, tu bisa jadi urang siak, tapi ndak bisa jadi ulama. Ah, bedanyo. Alim ulama tu ilmu agamonyo samparono, tu mangko alim ulama. Kalau urang siak banyak, urang tukang pidato sarupo ambo ko banyak. Iya kan? Tapi ayat ka duo, hadis ka ampek, nan lai bisa pidato awak. Jan panakuik mancaliak urang rami ko. Baa rasionyo kalau awak maadok urang rami ko, jan dicaliak matonyo, caliak se dadonyo, baunyo. Kalau matonyo, nyo mancaliak lo ka awak tu ilang aka. Ha, iya kan? Tapi walau awak mancaliak ka bahu urang, itu nampak di urang tu mancaliak matonyo juo. Iya kan? Ah, itu teknik bapidato. Ah, tu nan kaduo, latihan taruih. Ndak buliah diaja pidato ko urang gagok, abih ari dinyo, kak, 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 kak. Kak, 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 kak. Apabilo ka salasainyo ngecek? Iya kan? Kalau si Nur ko, ko tingga maapal ayat sajo. Ah, tu. Inyo mantan anggota DPR. Sampai kini karajonyo pangacara. Itu mangecek panjang tu mah. Mambela urang. Iya kan? Kadang-kadang nan nyo bela urang salah. Ha, kadang-kadang nan nyo bela urang bana. Yo nan ma nan mambana ka inyo lah. Bapak-bapak dan ibu. Atau mangko sabagian urang di nagari ko manyabuik pangacara ko pangacau acara. Tapi anak ambo Nur ko ndak. Mudah-mudahan jalan luruih se nyo tampuah. Bab itu, kaum muslimin, a nan kato Pak Abbas ko ka ambo, lah duo kali nyo sabuik mah. Pak M. Nur Idris tu gagah ndak, Buya? Iyo, cek. Tunggu dapeknyo bini duo, cek. Ibu dan bapak. Iya kan? Itu kaum muslimin. Kalau ndak gagah, awak katuju dek urang. Iya kan? Ha. Ambo raso masih ado anak gadih kanai ati ka nyo sagagah ko urang. Dapek tigo lai. Ha, tu ado lai, dapek ampek. Buliah, buliah. Sia nan mangecek buliah? Allah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Nikahilah olehmu perempuan, ko paralu apak danga, ko nyo mota lo. Nikahilah olehmu perempuan nan suko jo engkau, engkau suko jo inyo, duo. Ndak ado Allah nyabuik ciek doh, Pak. Jadi, apak kalau ciek, baru tambah lah ciek lai. Iya kan? Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Galak-galak apak-apak ko, Bu. Ayat tu alun salasai mambaco lai, nyo lah galak dulu. Ado ujuang ayat tu. Ado. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kau ndak ka sanggup adil, cukuik ciek sajo. Ah, itu nan ambo cubo. Iya kan? Ambo takuik indak ka adil tu, ciek se bininyo. Lah mati alunnyo ambo ganti sampai kini lai. Baitu, galaknyo tabayang taruih nan lamo tu. Bini ambo tu rancak, Bu. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Karano ibu ndak pernah basuo jo inyo. Ambo bayangan se lah yo, beko ibu bayangan. Iduangnyo co dasun tungga, bini ambo tu. Antaro pesek jo mancuang. Bibia tipih asam sauleh, daguaknyo labah tagantuang, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, aluih-aluih sarupo gigi tupai tu. Rambuik garitiang tangguang, galaknyo bapiciang. Ambo caliak, ndak ado namo dek bini ambo. Tapi nyo lah maningga. Lah bara? Lah ampia 5 tahun lai. Lai ado di Simawang, lai ado di Simawang, ha? Banyak. Pak Nur. Tu dipaiyo jo si Nur lo. Nyo awak batanyo ko ka urang nan lah banyak pangalaman. Masalah babini duo, tanyo lah ka inyo. Iyo kan? Ambo lah ambo tanyoan tadi. Baa caronyo supayo aman bini awak ko, cek. Kalau ado nan berang ndak dijawab, aniang sajo awak, cek. Eboh bini tu ka awak, awak aniang sajo. Iyo kan? Ndak dijawab, awak ko nyo sadar sorang sajo mah. Iyo kan? Nah. Nan ambo hormati ibu-ibu Ketua Majelis Taklim Nagari Simawang, baliau adolah sadonyo ko nan datang ko bundo kanduang. Iyo. Baa mangko ibu-ibu diagiah namo bundo kanduang, Bu? Ibu urang Tanah Data, Bu. Tanah Data ko luak nan tuo, iyo kan? Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuniang kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Ambo sajak ketek sampai di pesantren tu taruih manonton pacu kudo. Salamo ambo tahu, indak ado kudo 50 Kota nan manang. Ndak ado kudo Agam. Nan manang taruih kudo Batusangka Tanah Data ko. Namonyo kudo tu Jaya. Kalau kutiko apo, pacu kudo tu boko namonyo, hadiahnyo boko. Iyo kan? Kamari sajo lah mancaliak urang jolong masuak tu, jan caliak jo bangko talambeknyo. Iyo kan? Kamari sajo caliak jo, mancaliak jo ka lakang. Lai kateh jo kapalonyo urang nan masuak tu, nyo ndak ka bawah. Nah, curito ko paralu ko. A namo kudo Tanah Data nan manang taruih tu, namonyo Kudo Jaya. A namonyo? Jaya. Dari SD ambo sampai di pesantren. Iyo kan? Kudo Jaya tu, kudo banyak siko, inyo di jalan tu, diopor ka lakangnyo. Agak bara tu, agak 25 meter, tapi kalah dinyo nan banyak tu beko. Iyo kan? Jadi Tanah Data ko urangnyo cadiak-cadiak. Karano luak nan tuo, inyo nan paliang bapangalaman. Sia nan jadi datuak dahulu? Urang Tanah Data. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Budi tajambua ka nan elok. Nyo lai lo marabo, tapi ndak urang nan nyo antak jo pisau tu, tapi batu. Tu ado jo di Limo Kaum lai, batu batikam. Ah, ibu kan urang Tanah Data ko. A baa mangko ibu diagiah namo Bundo Kanduang? Kalau ambo tarangan ciri-ciri urang Tanah Data tu, cadiak, santiang. Iyo kan? A baa mangko Bundo Kanduang gala ibu? Jawablah, jan aniang tu, eh. Ado nan tahu? Karano ibu nan manganduang. Iyo ndak? Ah, tanyo lai ko ka. Ado nan pernah manganduangnyo? Nan gadang paruik banyak laki-laki ko, tapi ndak manganduang ndak. Namonyo Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Salah satunyo Ustadz Ristawardi, itulah tinggi paruik dari dado. Baa itu, kama mangaji nyo bao se makan urang. Kabatulan kama nyo bao makan dek si Nur ko, dek nyo mantan anggota DPR, eh. Itu samba lamak-lamak. Tadi ambo makan di rumah makan di bawah tu, gulai ayam ciek, goreng ayam duo. Kok nyo kecek ambo cangok, bialah. Oke, iyo doh nyo lamak. Iyo kan? Nah, tu nyo. Atu mangko badan ko gapuak jo. Nah, nyo tanyo dek urang, "Baa mangko gapuak nah, Buya, kini?" Ado lo pantunnyo. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak, iyo kan? Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lah. Ah, jadi Bundo Kanduang ko sia? Iko nan paliang santiang. Baa santiangnyo? Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Bara hebatnyo tu. Lai tadanga dek Apak tu. Tunggunyo ditingga-tingganyo bundo kanduang ko. Ibo, Pak. Bundo kanduang ko sangaik sayang jo awak, Pak. Oh, ingin minum kopi ginseng, bisa. Ingin awak mamakan pangek rinuak jo pangek sasau, nyo pandai mambuek. Ingin makan ampiang badadiah, nyo santiang. Mambuek kopi itam satangah, hebat. Iyo kan? Kalau awak kasari bundo kanduang ko, Pak, nyo agiah kopi tu bao mancik ko mati, Pak. Tapi ndak pernah takana itu dek nyo. Nyo ibo jo udanyo. Iyo, Bu. Ha. Lai tadanga dek Apak tu. Iyo kan? Lah, nama nan ba-HP, ha, HP diamkan siko dulu. Kalau manjawek HP jo sadang ustaz ko mangaji, balimpik galombang ndak? Ha, ini. Kalau balimpik galombang, lai jaleh siaran. Sadang ambo kapatabangan HP ambo ko. Sabananyo banyak urang ka mahubuangi mah. Ambo buek mode pesawat. Ha, sabitulah HP sadonyo, ya kan? Supayo jan balimpik galombang. Kecek Apak murah maundang ustaz viral ko? Ndak, Pak. Iko dek si Nur ko kanyo. Pandainyo mangaliliang-ngaliliangi. Ya kan? Ha. Kini lah datang ustaz ko, jan ado jo acara lain sadangnyo mangaji. Tu ko nyo tagahan manganangan kue ko dulu tadi. Urang kalau lah ka tangah kue ko lah itu sajo. Ha, ndak ado pandanga ka kaji lai. Bu, di HP ambo ingin lah tahu baso ibu manonton kan. Tapi lai bisa batanyo ka rekamannyo tu? Ha, ndak bisa. Ndak bisa ditanyo, ado mandanga tu itunyo. Kalau nyo datang kini ko, bisa batanyo. Saindak-indaknyo ciek partanyaan sajo. Ah, tu. Alah baganti bini ustaz. Alah lah. Bisa ditanyo lansuang. Ka foto tu ndak. Iya kan? Ha. Bu, ado ndak ibu nan guru? Kalau ibu manarangan pelajaran di sekolah, tu murid tu bagaluik, mangecek. Tasingguang ibu ndak? Cak itu jo, Ustaz. Ya kan? Ha, nan paliang tasingguang nan ambo cek lai, ya kan? Ha, tu. Urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko. Kalau ado beko nan mancaliak jam walaupun 15 minik, ambo ngaji, ambo maco assalamualaikum sajo lah. Tandonyo nyo lah bosan tu ceknyo. Tacaliak ndak baa doh, babitu-bituan tangan jan. Ya kan? Lah. Ha. Kaum muslimin, a nan rancak kaji awak kini. Curito Nabi Musa lah dih. Iko rancak dicontoh, a tu, ibu Nabi Musa yang sabar. Kini kan banyak wanita ndak sabar. Dek lakinyo ndak pagawai negeri, inyo jadi guru, anyo mintak carai. Ingek-ingek yo nak, kalian ibu muda jan mintak-mintak carai, walaupun laki kalian swasta. Bab itu, kini dunia lah payah mamikian laki-laki jo padusi bandiangnyo lah satu bandiang lapan. Jadi nan dek si Nur ko rancak ditiru ko. Supayo jan banyak na urang padusi indak balaki, ha, duo bini awak. Iyo. Cubolah pikian dek ibu, ciek lapan, a kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Nabi Musa, ibu-ibu, bapak-bapak, kabatulan inyo ka lahia, pamarintah ndak batua di nagari nan tu, namonyo Firaun. Sia namonyo? Firaun. A ndak batuanyo. Bani-bani Israel tu nyo jadian budak sadonyo. Anak-anak laki-laki nan lahia, anak sia sajo dibunuah. Ndak ado urang nan barani tu doh, managahan. Ibu Nabi Musa ado anaknyo padusi lah gadih, namonyo Maryam. Nan ibu Nabi Musa ko ingin lo anaknyo laki-laki. Sabab a? Kaduonyo paralu. Kok dapek anak padusi ibaraik cincin di kalingkiang, lah ketek diaja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Ketek dinantian gadang sampai manjadi anak gadih. Siangnyo suruah di sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih digadangkan, ka ganti baladang lado, guno anak gadih digadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Ah, tu ko anak padusi tu, ah. Kok dapek anak laki-laki ibaraik cincin di kalingkiang, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, batang tandaram, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Iyo. Ah, tu mangko ingin urang dapek anak laki-laki. Ya Allah, agiah lo lah ambo anak padu. Ibu Nabi Musa bitu lo. Tapi nyo khawatir kalau anak ko laki-laki, pasti tidak akan luput dari pembunuhan Fir'aun. Bah itu, inyo manganduang tu lah dicatat dek urang karajaan. Iya kan? Baso di rumah itu ado urang manganduang. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, a kecek Allah ka ibu Nabi Musa ko. A kecek Allah ka inyo. Anyuikkan anak engkau ka Sungai Nil. Ya kan? Anak engkau tu ndak ka mati doh. Wa qalat imra'atu Fir'auna qurratu ainin li wa laka. Jadi, anyuikan anak ko ka batang aia, nanti dipatamuan jo engkau baliak, dan inyo lah gadang nanti jadi rasul. Tapikia dek ibu Nabi Musa ko, anak ko dianyuikan. Sungai Nil ko aianyo kancang. Labiah gadang dari Batang Ombilin nan diiliakan Danau Singkarak. Ndak mungkin anak salamaik ko dianyuikan. Tapi Allah magiah kaba, anak engkau tu ambo baliakan ka engkau nanti. Lah gadang nyo jadi rasul. Ah, sinan timbul kayakinan. Tapi diagiah, ndak sembarang dianyuikan sajo doh, nyo buek peti, ya kan? Ndak tabuak aia, hanyo masuakan anak, dianyuikan. Tapi anehnyo, sakancang tu angin aia Sungai Nil, ah, peti tu lambek sajalan. Taruih nyo ka lauik, indak. Baputa peti tu manuju istana Fir'aun. Istana Fir'aun ko di tapi Sungai Nil. Istrinyo sadang mandi di tapian tu, nampak dinyo peti, nyo ambiak. Nyo singkok pintunyo, kiro ado bayi di dalam. Sakiro lah baumua 7 bulan. Iya kan? Nyo dukuang bayi ko, dek gadang ati, "Da Fir," keceknyo ka lakinyo. Ya. Ndak Firdaus doh, Firaun. Awak dapek anak di batang aia, kito lah lamo manikah alun dapek anak. Kini dapek anak di batang aia, kito paliaro yo Da Fir untuak anak awak. Nan kecek Firaun, laki-laki anak tu padusi. Laki-laki Da Fir, ah, harus dibunuah. Ndak bisa tu, cek. Sabab paraturan ko lah baku. Ndak ado urang nan mambantah. Ya kan? Manga dibunuah? Ndak ka jadi masalah ko doh, untuak jadi anak awak. Ndak bisa, cek Firaun. Kalua padang sakali. Mancaliak padang kalua tu, ah, kato istrinyo, "Da Fir dek rajo, ndak bisa dibantah, bunuahlah. Tapi ari kini caraian ambo," cek. "Jan cinto nak babaliak jo ambo lai," cek. Istri Fir'aun ko ndak ado urang Simawang ko sarancak itu doh. Iya kan? Mandanga ka carai tu ndak lutuiknyo se nan manggigia doh. Jo jangguik-jangguiknyo ko, ah, manggigia bantuak dioyak angin. "Diak, manga mintak carai, nan ndak sampai sinan di Uda doh. Ndak bunuah anak ko indak malah. Kan ndak ado lo urang ka mambantah doh, awak rajo mah. Kito paliarolah anak ko," cek. Jadi, bia rajo kejam napa, asal lah takuik di bini, tu lambek ka sansaro. Kan dek takuik di bini, mangko ndak jadi nyo bunuah tu. Mintak carai. Jadi, Nabi Musa ko baraja tagak. Nyo pacik lah jangguik Fir'aun ko, tabusuang. Tacabuik. Tu badarah. "Den bunuah jo anak ko," kecek Fir'aun. Nyo ambiak padang baliak. Ah, kecek bininyo, "Da Fir, Musa ko kurang 2 taun umuanyo baru. Ndak baraka lah. Co ambiak goreang sapiriang kue, ambiak lo api sapiriang." Ah, diambiak api jo. Nabi Musa ko lai ka maambiak goreng, hanyo kisan dek malaikat tangannyo ka api. Nyo ambiak api tu lansuang nyo bawa ka lidah, tapakiak. Mako Nabi Musa tu sampai jadi rasul, lidahnyo teloh. Ah, tandonyo, atu mangko inyo mandoa satiok saat. Ah, doanyo, Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Doa tu rancak bana kito apal, kito amalkan. Bab itu, itu doanyo dalam Quran. Di surek a doa tu, Pak Ustaz? Di surek Taha. Iya kan? A kecek Fir'aun, "Baolah anak ko ka lakang, anak bodoh, diagiah kue api nyo ambiak," cek Fir'aun. Iya kan? Ah, ndak jadi Nabi Musa dibunuah. Lah gadang, lah gadang nyo, nyo calon rasul, mah tu ndak mungkin rasul ko bodoh. Iya kan? Nampak dinyo paga-paga rumah tu patuang. Patuang ko tagok, ndak bisa diruntuah jo tangan. Nyo kabek patuang ko jo tali, tali tagok, tu nyo elo tali ko jo bendi. Runtuah-runtuah patuang ko sadonyo. Diimbau urang ka Fir'aun. "Tuanku Rajo, iyo. Si Musa nyo ancuan patuang-patuang awak, biasolah. Sadang baru lah nyo makan, ndak tahu salah bana paja tu doh. Biasolah, beko dipelok maliak, pitih awak ka banyak pelokan." Ha. Bodoh jo kecek Fir'aun. Padahal dia sudah jadi anak muda. Ya kan? Suatu kali bacakaklah keturunan Fir'aun ko jo Bani Israel. Nabi Musa sukunyo Bani Israel. Nampak dinyo sukunyo ko payah, kecek urang Minang, cakak kampuang, paga kampuang, cakak nagari, paga nagari. Kutiko Nabi Musa mararai bacakak tu, tu berang suku anak suku Fir'aun ko, kamanakannyo ko, karano nyo ado ayahnyo, ado mamaknyo rajo tu maraso di ateh anginnyo. Nyo dongkak Nabi Musa ko. Dek kamanakan Fir'aun ko. Nabi Musa ko santiang silek lintau. Tadi mah gurunyo ndak tahu ah. Nyo ilakan ka suok, lalu kaki ko kamari. Dongkak sakali lai, nyo milak lo kamari, nyo manggendeng tu ah. Tapeh lo kaki kamari. Iya kan? Nyo dongkak sakali lai, mundur Nabi Musa ko. Ha, kemudian didongkak ciek lai, sabalun kaki ko tibo, nyo kaja bapantun dek Nabi Musa ko. Lai dapek di buku pantun Nabi Musa ko? Dek ambo ndak lah doh. Tapi kalau dipindahan ka baso awak, dapek dek ambo. Lamak lah lontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah paneh ambo dek mangalah, kini mambaleh anyo lai. Indak lo nyo sipak dek Nabi Musa tu doh. Urang emosi ko kan ilang akanyo. Nyo mandorong ka muko, nyo tagak lutuiknyo di Nabi Musa lai, ndak mailaknyo lai. Tibo di sudu-sudu ati ko, antaro dado jo paruik. Pucek urang tu jatuah, lansuang mati. Ya. Ah, kato Nabi Musa, nyo mandoa sakali, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo lah maniayo diri, ya Allah. Ambo lah jadi pembunuh, ya Allah. Ya kan? Ah, kecek Allah, engkau ndak jadi pembunuh, engkau membela diri. Tapi ampunkan ambo, ya Allah, ambo lah taniayo urang dek ambo. Ah, kecek Allah, "Innahu huwal ghafurur," Allah pengampun. Ah, nyo imbau urang ka Fir'aun, "Pak, Pak Tuanku Rajo, iyo, kecek apak si Musa ko anak bodoh yo, tu lah mati kamanakan apak dinyo." Apak keceknyo anak bodoh lai, cek. Baru tasintak Fir'aun. "Tangkok," kecek Fir'aun. Seluruh polisi dikerahkan untuk menangkap Nabi Musa. Tapi ado urang nan sayang ka inyo. "Wa jaa rajulun min aqsal Madinah yas'a, qala ya Musa, innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka, fakhruj inni laka minan nasihin." Itu ko Al-Quran ko mah, Bu. Ndak samo carito nan tongga ko doh. Iya kan? Ha. Ah, kecek laki-laki tu, "Larilah engkau dari siko dulu, Musa. Engkau ka ditangkok di rajo, ndak ka diadili doh, lansuang liyaqtuluka, engkau akan dibunuh. Capeklah lari. Inni laka minan nasihin." Itulah kalabihan urang baiman ko, Bu. Kalau awak lari, tu amak nan diimbau. Caliaklah urang kanai tsunami tu, Bu. Ndak ado doh. Amaknyo nyo imbau dulu. Padahal amak ko lah dulu nyo guluang dek tsunami. Bagus nolong lah. Ah, Nabi Musa kutiko dikaja polisi tu, ah, nan nyo baco, "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Oh Tuhan, paliarolah ambo dari urang yang zalim. Kama nyo lari? Ka Madian. Di Madyan tu ndak kekuasaan Fir'aun lah. Bara ka kuaiknyo lari tu, kereta cepat alun ado, trem alun ado, pesawat alun ado. Ah, larinyo. Tibo di Madyan tu, ado sumua, rami urang maambiak aia sinan. Kironyo pintu sumua ko tatutuik saparo, indak bisa embe sakali masuak manyawok aia banyak-banyak. Ya kan? Ado anak gadih baduo, nyo saba se manunggu. Alah labiah 2 jam ndak dapek aia nyo lah doh. Anyo dakek di Nabi Musa lah. "Diak, adinda, baa kok ndak sato barabuik maambiak aia?" Ya kan? "Karano ari lah malam, pabilo adiak ka tibo di rumah lai?" Ya kan? Ah, kecek anak gadih tadi, "Wa abuna syaikhun kabir." Ayah kami urang lah tuo, sangat dihormati di kampuang ko. Jadi, kalau kami sabagai anak gadih barabuik-rabuik maambiak aia jo anak bujang, tantu bisa basingguangan kulik kami. Iya kan? Jadi, jatuah namo ayah kami, bialah bubar urang dulu, Bang. Baiko kami ambiak. Apabilo urang ka bubar ko, jar Nabi Musa, bialah embe tu nyak, ambo tolong. Nabi Musa ko nan paliang heran urang banyak tu, Pak. Tutuik sumua tu bisa nyo angkek sorang. Nyo tubuahnyo samo jo Sylvester Stallone. Basagi-sagi badan tu. Ya kan? Ha. Nyo angkek sauk sumua tu. Tabukak. Dapek aia ampek embe. Ha. Nyo minuman ka kambiang di anak tu lo. Kiro balo kambiang. Nyo ambiak ampek embe lai. Anak ko lah dapek aia, ndak ado lo nyo batarimo kasih ka Nabi Musa doh, nyo cigin se pulang lai. Eh, tahu cigin? Tu baso Piaman. Tu capek tibo di rumah. Nyo tanyo dek ayahnyo, "Nak, baa kok lah capek pulang? Nan biaso lamo bana." "Ado anak bujang tadi, Yah, mukonyo pucek bantuak urang katakutan, tapi badannyo badagok, kekar, gagah. Inyo nan manolong kami maambiak aia, nampaknyo ndak urang awak siko doh. Tapi kami lah lupo lo, Yah." "Lupo manga?" "Lupo batarimo kasih." "Ndak, nyo mandoa nampak di kami. Basanda nyo di batang kayu mandoa tu." "Ah, pasti anak elok anak tu. Pailah kalian japuiknyo baliak. Bawonyo ka rumah awak, kito jamunyo mah." Ah, nan tabayang di ibu sinan. Kalau ikhlas manolong urang, capek balasannyo. Iya kan? Nah. Ndak ado Nabi Musa tu batanyo doh. Kalau Musa nan kini, dapek manolong anak gadih, pi situ panjang tanyonyo. "Bara nomor HP diak? Buliah kito chat? Buliah ndak kami bakunjuang ka rumah?" Panjang tanyonyo tu. Ko ndak. Iya kan? Anak gadih tadi baduo baradiak kakak. Uni lah pai, ndak. Adinda lah pai, ndak. Jadi nan tuo jo pai najinyo. Faja'at ihdahuma tamsyi ala istihya. Datangnyo dakek Nabi Musa tu, urang ndak ado lai, Nabi Musa sasorang lai. Malu-malunyo. Tantu iyo malu awak anak ka. Ka diimbau namonyo ndak tantu. Kalau di ambo murah sajo nyo. Nyo gosoh-gosohan se sandalnyo ka kasiak. Takajuik Nabi Musa, caliak ka balakang. Kiro anak gadih nan nyo tolong tadi, "Diak, manga kamari?" "Salah cando dipandang urang, Diak, adiak gadih, ambo bujang, ari lah malam, pulanglah," cek. "Ambo lah saizin ayah kamari, Bang," cek. Kalau Musa nan kini tu, mujua ko kijang tauik ko, cek. Ya kan? Tingga dah abih se ko nyo lah, cek. Ya kan? Lah. "Inna abi yad'uka liyajziyaka ma saqaita lana." Ayah kami maundang abang pulang, makan basamo awak di rumah. Ya kan? Ya Allah. Paruik ambo sadang lapa dikaja Fir'aun. Kini ado urang lah maundang makan pulang. Tarimo kasih, ya Allah. Tibonyo sinan lah ado pangek sasau. Goreng ayam kampuang, ya kan? Randang urang Batusangka. Gulai tunjang urang Kapau. Ya kan? Pangek rinuak urang Danau Maninjau. Cukuik samba. Lah baitu sakecek Nabi Musa. Nyo suruah makan, kironyo urang gaek tu nabi. Nabi a ka? Su'ib tu mangko sasudah Su'ib patuik anak gadih tadi nyo paliaro na kehormatannyo, ayahnyo nabi. Iya kan? Nah, ndak amuah nyo sembarangan. Nyo suruah dek Nabi Su'ib ko makan jo papatah adat Arab. Dah dapek dek ibu? Dah, amuah ndak lah dah. Dipindah se ka baso awak, yo. Ah, kecek Nabi Su'ib ka Nabi Musa ko. Tali kaia panjang sambilan. Urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihlah samba kasadonyo. Samo na jo si Nur manyuruah ambo makan tadi. Masuak sarugo jo lah si Nur ko. Amin. Nah. Nabi Musa ko dek sadang lapa, ndak panjang lo pantunnyo, singkek. Dari Pitalah ka Batipuah, basimpang ka Padang Panjang. Sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Nyo makan sado, lah sindaonyo ka ateh ka bawah. Ya kan? Ibu dan bapak. Ah, kato Nabi Su'ib, "La takhaf najauta." Jangan gentar, nak. Saya tahu engkau dikejar Fir'aun ke sini, ya. Iyo, siko indak kekuasaan Fir'aun lai, ambo bakuaso siko. Engkau aman di sini. Siko sajolah, nak. Bisa ndak engkau mamalihara ternak? Bisa, Pak. Bakabun? Bisa aja. Jadi, Nabi tu ndak manja, Pak. Bakabun? Bisa. Gubalo kambiang? Bisa. Maojek? Bisa. Kok ado lah ojek sahari tu, bisa. Ah, gubalo kambiang lah Nabi Musa sinan. Tapi ndak nyo angkek dek Nabi Su'ib ko jadi apo doh? Jadi karyawan tatap. Honor se. Ya kan? Lah sampai 10 tahun, anak gadih ko lah ayahnyo. Nyo tu. Ya. Apo nak? Kalau kito caliak Abang Musa ko karajo jo awak, itu kriterianyo jadi pagawai tatap lah cukuik, ya. Ah, tu. "Inna khaira man ista'jarta qawiyul amin." Dia bekerja itu serius, sungguh-sungguh. Dia qawi. Apa itu qawi? Produktif. Ya kan? Amin. Dia jujur, ndak pernah mangicuah. Angkeklah nyo jadi karyawan tatap lah. Saindak-indaknyo jadi pagawai, nan tak pensiun nanti. Ah, P3K. Kan ndak pensiun nanti tu doh. Tapi syukurlah lai taangkek. Iya kan? Iko kalau jadi guru honor 250.000, sabulan manunggu honor tu. Maaja ka Mentawai lo tu, ki tingga lo. Iya kan? Ha, tu. Jadi, a kecek Nabi Su'ib, sadang inyo nan bakarajo, ndak ado nyo mausul untuak jadi pagawai tatap tu. Ba mangko Ananda nan mausulkan, ya kan? Ananda kanai ati ka inyo, yo, kecek Nabi Su'ib ko. Ya kan? Lansuang anak ko malu, merah mukonyo, nyo lari ka dapua itu se. Nyo, atinyo memang di dalam. Pai lo Nabi Su'ib ka balakang, ya kan? Nyo angkek kapalo anaknyo tu. "Nak, saba yo, Nak. Ambo sadang mauji si Musa ko, memang dia pemuda yang sabar." Nasi se kito agiah duo kali sahari nyo, ndak ado pitih, nyo saba. Indak sakadar untuak ka ambo jadian pagawainyo doh, Nak. Ka ambo ambiak nah ka suami Ananda. Lansuang muko anaknyo tu berseri, bitu-bitu sakeceknyo lai. Anak ibu kalau ka dipalakian, baitu nyo tu tando amuah tu. Tapi kalau manangih nyo, ndak tu doh, ndak katuju dek nyo tu doh. Labiah-labiah nan dicarian urang gaek lakinyo tu. Iya kan? Ha. Kan ado urang bantuak Datuak Maringgih, dek bautang bagian anak gadih pambayia utang. Ndak buliah tu. Tiru lareh si mamak. Kaum muslimin, lansuang baisuaknyo sampaian dek Nabi Su'ib ko ka Nabi Musa. "Inni unkihaka." Saya akan menikahkan engkau dengan anak perempuan saya. Iya kan? Mandanga induak samang ka maambiak jadi minantu tu, pucek Nabi Musa ko. Bab itu, ndak tabayang dek nyo doh. Baa ka babini, gaji ndak ado. Untuak pambayia mahar se ndak ado. Pak, jaleh, Pak. Ko ibaraik marekan jo ganiah ko, Pak, ndak mungkin. Rumah tanggo ko babiayai, untuak mahar se ndak ado pitih doh, cek. Kecek Nabi Su'aib, ado jalan kaluanyo, kalau engkau mau. Saya ndak memaksa. Ya kan? Buliah mahar tu dicicil. Nah, ko pelajaran ko, Pak? Jan lalok yo, Pak. Ya. Jadi, kalau calon minantu awak ko miskin, buliah mahar dicicil. Nah, untuk pencicil tu kan pitih jo, Pak. Pitih ndak ado dek ambo. Ado ciek lai caro. Ah, tu. An ta'jurani samaniya hijaj. Kalau engkau amuah, Pak, gubaloan kambiang ambo 8 tahun lai. Bu, iyo mananyo uji Rasul ko dek Allah. Ambo lah tu, Ristawardi, den nikah nang jo anak den, itu gubaloan kambiang den 8 tahun, ndak ka nikah jo anak apak, ndak anti, cek. Banyak padusi nan lain ka den piliah, cek. 8 tahun gubalo kambiang. Iya kan? Tapi dek Musa ko amuah, jadi, Pak, cek. Nyo tambah lo dek Nabi Su'aib ko ciek lai. "Fa in atmamtu asyran famin indik." Kalau engkau amuah 10 tahun, rancak bana. Lah 10 tahun, iya kan? Akhirnyo istrinyo hamil. Ah, kecek Nabi Musa ko ka mintuonyo, "Pak, lah labiah ambo 15 tahun siko. Induak ambo ndak tahu di ma ambo kini. Ambo buron Fir'aun. Jadi induak ambo ndak tahu baso ambo lah babini. Kini mungkin lah agak aman ko, Pak, lah agak lupo Fir'aun. Ambo perkenalkan istri ambo ka kampuang, ambo bawonyo perkenalan jo amak ambo, baa, Pak?" "Pailah," cek Nabi Su'aib. "Engkau kan lah pakai SIM, surek izin menikah, bawolah," kecek Nabi Su'aib. Lah dapek izin ko, sanang lah ati Nabi Musa. Bininyo ko lah manganduang. Lah 6 bulan manganduang. Baputa-puta jo Nabi Musa ko di rumah, baru ndak ado nyo kalua doh. Iya kan? Ba mangko indak pai jo nyo, izin lah dapek mah. Pitih ndak ado. Iya kan? Ah, galak Nabi Su'aib. Galak manih se Nabi Su'aib tu. Masuaknyo ka dalam biliak Nabi Su'aib ko. Nyo ambiak pitih sakaruang bajaik. Ibu lai mancaliak urang manjua kacang tanah di pasa? Akan ndak bakabek karuangnyo di ateh tu doh, bagatang. Samo data se, kacang tu jo tapi karuang, atau bakarang tu. Ah, sabanyak tu pitihnyo bawo Nabi Su'aib. Ah, ko, Pak, iko gaji ang salamo karajo. Ado mauji iman ang, kironyo iyo baiman, Pak. Ko gaji ang sakaruang bajaik salamo ang karajo siko. Den simpan sajo. Ya kan? Tu masuak Nabi Su'aib, jalannyo ambiak lo satangah karuang lai. Ko apo, Pak? Ko bonus karajinan. Lai ado mintuo, Pak, nan sarupo itu di Simawang ko? Awak ka pai nyo kalua pitih tangah duo karuang. Kabanyakan mintuo ko, Pak, ko di kampuang ambo ndak siko. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih. Kalau bansaik, setan dibilih. Barangkeklah Nabi Musa ko jo bininyo. Bininyo baa tadi? Hamil. Sambok kakinyo di bawah. Dah, jauah kampuang uda ko, ma baliak salawat pulang. Sudah malahian se nanti awak ka kampuang uda, cek. Iya kan? Deh, babaliak na awak pulang, baliak kamari, itu jauahnyo samo. Jadi, pai se lah awak kini, tangguang babaliak pulang, sajauah tu jo jalan nan ka ditampuah, cek. Iya kan? Ah, kecek bininyo ko, kok kareh na ati uda mambawo ambo, dukuanglah ambo, cek. Ha. Kalau anak mintak dukuang, tu lah biaso mah, Pak. Ko bini manganduang. Baralah kabareknyo. Aco itu, Nabi Musa tu sabarnyo. Ya kan? Nyo dukuang bininyo tadi. Ya. Dalam badukuang, ya kan? Yo pitih tu ndak nyo bawo sadonyo. Dek ibu pitih no pikia, iko lah urang. Aco itu lah induak-induak ko, Pak. Pitih, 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 pitih. Iya kan? Nampak api dinyo di ateh bukik. Ari dingin, angin kancang di padang pasir ko kan. Deh, dingin ari dah, ambiaklah api tu, kito buek unggun, buliah diangekan badan awak. Dek ibo ka bini ko, kecek Nabi Musa, "Idz ra'a naran faqala li ahlihi." Bialah abang ambiak api tu ka ateh, tingga siko duduak elok-elok yo, Diak. "Inni anastu nara," akan saya ambil api itu. "La'alli atikum," mudah-mudahan capek ambo bawa kamari, "minha biqabasin au ajidu 'alan nari huda," atau ambo dapek petunjuak dakek api tu, cek. Ikolah cikal bakalnyo Nabi Musa ka mulai dilantik jadi rasul. Tibo dakek api tu, Pak. Api tu di ateh bukik, Bu. Bara ka payah parjuangan tu. Iya kan? Jadi, tirulah Nabi Musa ko barumah tanggo. Ndak ado nyo bosan istrinyo mode itu doh. Iya kan? Ndak ado bosan. Nyo agiah kandak tu. Tibo dakek api tu, "Falamma ataha nudiya ya Musa." Tibo suaro, "Ya Musa, inni ana rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fakhla' na'laika, buka sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Ko tampek suci, ndak buliah tarompa dibawo ka dalam. Atau ko tarompa awak di lua se tadi. Ya kan? "Wa anakhtartuka," sabanyak ko urang Musa yang saya pilih menjadi rasul engkau. "Fastami' lima yuha," dengarkanlah wahyu yang akan saya sampaikan. "Innani anallah," sesungguhnya saya ini Allah. "La ilaha illa ana," tidak ada Tuhan selain saya. "Fa'budni," sembahlah saya. "Wa aqimis salah li zikri," dirikan salat untuk mengingat saya. Jadi, kini kan bulan Rajab. Nabi Muhammad manarimo parentah salat di ateh langik. Nabi Musa di ateh bukik. Jadi, seluruh nabi ko, Pak, diturunkan parentah salat. Mangko, kalau kito mangaku pakai nabi, jan maninggaan salat. Buliah ambo batanyo ciek, Bu? Di nagari Simawang ko, ado ndak urang Kristen? Urang Hindu? Urang Buddha? Islam Nusantara? Ndak ado. Islam sadonyo kan? Ah, tanyo ambo ciek lai, lai buliah? Ado ndak urang Islam di Simawang ko nan indak salat? Ah, iko nan jadi masalah. Baagamo Hindu indak, baagamo Buddha indak. Di dalam kartu penduduk, KTP, ado bamerek Islam, tapi indak salat. Iko namonyo mangicuah diri. Mudah-mudahan kita di dalam hidup yang pendek ini bisa berbuat baik setiap hari sesuai dengan kemampuan kita. Amin. Nah, lah makan kue tadi, Bu? Alun. Jadi, kalau ado kue dibagi ka ibu, makanlah. Nah. Sudah tu ambo baco nagari ambo tadi. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah, makan kue dulu. Ha, mudah-mudahan sia nan mambuek kue dapek pahalo dan masuak sarugo. Nah, ambo minum lo teh talua ambo lai. Semoga urang nan mambuek masuak sarugo pulo. Amin. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita semua. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.